បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នានៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងលើកយកនៅអត្ថបទមួយមកបកប្រែបង្ហាញបងប្អូនហើយនៅក្នុងការបកប្រែនេះផងដែរខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនតាក់ទងទៅនឹងវេយ្យាករណ៍ក៏ដូចជាការប្រើប្រាស់នៅវេយ្យាសព្ទមួយចំនួនបាទអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនមើលចំណងជើងនៅក្នុងអត្ថបទនេះគេដាក់ថា A strain friendship the impact of money on relationshipsបាទមិត្តភាពដែលតឹងតែងគឺផលប៉ះពាល់នៃលុយនៅលើទំនាក់ទំនងអញ្ចឹងបងប្អូនមើលនៅក្នុងមកកណាត់ប៉ុណ្ណេះបាទ a strain friendship បាទមិត្តភាពដែលតឹងតែងដែលលំបាកដែលវាបែកបាក់គ្នាអញ្ចឹងពាក្យថា friendship នេះមកពីពាក្យ friend យើងថែម ship មកទៅជាមិត្តភាពយើងប្រែថាមិត្តភាពណា friend ទេគឺមិត្តធម្មតាដល់ពេល friendship គឺមិត្តភាពបាទ strain នេះគឺប្រែថាតឹងតែងឬមួយក៏វាលំបាកដោយសារពាក្យនេះវាដើរតួជាគុណធម៌នៅក្នុងប្រយោគហ្នឹងគឺបញ្ជាក់ន័យឲ្យ friendship តាមពិតពាក្យ strain ហ្នឹងជាកិរិយាសព្ទគឺមកពីកិរិយាសព្ទដើមគឺ strain បាទ strain ចេះណាហើយដល់ពេលយើងបំបែកទៅ past participle បាទកិរិយាសព្ទកន្លងទី3ហ្នឹងគឺ strain យើងថែម ed ដល់ពេលអញ្ចឹងអា past participle ហ្នឹងគឺវាអាចដើរតួជាគុណនាមបានអញ្ចឹងយកពាក្យហ្នឹងមកដាក់នៅកន្លែងនេះគឺវាដើរតួជាគុណនាមបូក modify ឲ្យពាក្យនាមខាងមុខវានេះអញ្ចឹងមានន័យថាបច្ចន័យណាអញ្ចឹងមិត្តភាពដែលតាំងតែងអញ្ចឹងមកហើយបន្ទាប់មកបងប្អូនមើលទៀត the impact impact នេះគឺប្រែថាផលប៉ះពាល់អោនៃបាទ money គឺលុយon relationship បាននៅលើទំនាក់ទំនង relationship ប្រែថាទំនាក់ទំនងយើងទំនាក់ទំនងគ្នារាប់អានគ្នាហ្នឹងគឺ relationship ហើយបាទអញ្ចឹង the impact of money on relationship បាទផលប៉ះពាល់នៃលុយនៅលើទំនាក់ទំនងបាទអញ្ចឹងបងប្អូនចូលទៅក្នុងសាច់រឿងរបស់យើងបាទ yesterday one of my friends came to borrow some money បាទប៉ុណ្ណឹងគឺមកប្រយោគហើយដោយសារយើងដល់កន្លែង full stop គឺខណ្ឌមួយយើងប្រែធ្វើប៉ុណ្ណឹងឯងអញ្ចឹងបងប្អូនមើលប្រយោគនេះបាទ yesterday កាលពីម្សិលមិញបាទបញ្ជាក់ពីរឿងរ៉ាវដែលកើតឡើងកន្លងផុតទៅហើយអញ្ចឹងនៅក្នុងប្រយោគហ្នឹងគឺប្រកាសជាប្រើប្រាស់នៅក្នុងអតីតកាលធម្មតាគឺ past simple ហើយបាទសាច់រឿងដែលវាបានបញ្ចប់ទៅកាលពីម្សិលមិញអញ្ចឹង one of my friend បាទមិត្តភក្តិម្នាក់នៅក្នុងចំណោមមិត្តភក្តិខ្ញុំជាច្រើនទៀតបាទ came to borrow some money បាទបានមកខ្ចីលុយពីខ្ញុំបាទអញ្ចឹងបងប្អូនចាប់ប្រើប្រាស់ជាមួយខ្ញុំបាទ yesterday one of my friends came to borrow some money បាទយើងប្រែធ្វើនឹងដោយសារតែវាចាប់កន្លែង full stop បាទស្មើនឹងខ្មែរយើងខណ្ឌកន្លែងនេះណាបាទអញ្ចឹងកាលពីម្សិលមិញមិត្តភក្តិខ្ញុំម្នាក់នៅក្នុងចំណោមមិត្តភក្តិខ្ញុំជាច្រើនទៀតបានមកខ្ចីលុយខ្លះបាទអញ្ចឹងបងប្អូនឃើញពាក្យ yesterday បាទកាលពីម្សិលមិញបញ្ជាក់ពីពេលវេលាជាក់លាក់អញ្ចឹងនៅក្នុងប្រយោគហ្នឹងច្បាស់ជាទៅសេនៅក្នុង past simple ហើយអតីតកាលធម្មតាអញ្ចឹង one of my friend បាទមិត្តភក្តិម្នាក់នៅក្នុងចំណោមមិត្តភក្តិខ្ញុំជាច្រើនទៀត came បាទបានមកអញ្ចឹង came to borrow បានមកខ្ចីបាទ borrow នេះប្រែថាខ្ចី some money បាទ money នេះគឺប្រែថាលុយ some នេះខ្លះបាទអញ្ចឹងយើងប្រែខ្មែរយើងបាច់ប្រែខ្លះក៏បានដែរបាទបានមកខ្ចីលុយអញ្ចឹងមកបាទអញ្ចឹង came to borrow some money បានមកខ្ចីលុយអញ្ចឹងនៅក្នុងប្រយោគហ្នឹងប្រធានគឺ one of my friend បាទមិត្តភក្តិម្នាក់នៅក្នុងចំណោមមិត្តភក្តិរបស់ខ្ញុំជាច្រើនទៀតហើយបន្ទាប់មកបានកិរិយាសព្ទ came កន្លែងនេះមកពីកិរិយាសព្ទដើមគឺ come បាទ came to borrow to borrow នេះ to borrow នេះក៏ជាកិរិយាសព្ទដែរកន្លែង borrow នេះដោយសារកិរិយាសព្ទពីរគឺយើងប្រើ to នៅកន្លែងនេះ to infinitive ណាដោយសារប្រើក្រោយកិរិយាសព្ទ came បាទ some money បាទលុយមួយចំនួនលុយខ្លះឬមួយក៏លុយអញ្ចឹងមកអញ្ចឹងអត់ពិបាកទេនៅក្នុងប្រយោគនេះបាទកាលពីម្សិលមិញបាទមិត្តភក្តិខ្ញុំម្នាក់នៅក្នុងចំណោមមិត្តភក្តិជាច្រើនទៀតបាទ came to borrow some money បានមកខ្ចីលុយខ្លះបាទអញ្ចឹងយើងចាំមកប្រយោគហើយចូលដល់ប្រយោគមួយទៀតhe asked if I had any and I replied that I only had $100 អញ្ចឹងធំនឹងក៏មកប្រយោគដែរបាទគាត់បានសួរខ្ញុំបើសិនជាខ្ញុំមានលុយខ្លះ
ហើយខ្ញុំក៏បានឆ្លើយតបថាខ្ញុំមានតែ100ដុល្លារទេបាទ he as បាទ he នេះដើរតួជា subject ជាប្រធានណាគាត់បាទ as នេះគឺបានស្នើឬមួយក៏សួរ if ប្រសិនណាបើ I had any បាទខ្ញុំមានលុយខ្លះតាប៉ុណ្ណេះបើសិនជាយើងដាក់ពេញគឺ any money ណា any money នៅមុខ any មកតែគាត់ថាយើងនិយាយពីលុយហើយគឺយើងប្រើធម any ប៉ុណ្ណឹងបានហើយបាទអញ្ចឹងប្រសិនតែអ្នកមានលុយខ្លះ and ហើយ I reply that បាទខ្ញុំបានឆ្លើយតបថា I only had $100ខ្ញុំមានតែ100ដុល្លារគត់បាទ only នេះគត់ had នេះគឺប្រែថាមានណានិយាយរួមកិរិយាសព្ទទាំងអស់នេះគឺជាកិរិយាសព្ទអតីតកាលទាំងអស់ដែលសារតែយើងប្រើនៅក្នុង past simple សេចក្តីរបស់យើងកាលពីម្សិលមិញអញ្ចឹងវាតរឿងរ៉ាវកាលពីម្សិលមិញមកអញ្ចឹងបងប្អូនឃើញកិរិយាសព្ទអាសនេះសួររោគស្នើសួររោគហ្នឹងគឺកិរិយាសព្ទដើមរបស់វាគឺអាសចេះហើយដល់ពេលយើងបំបែកទៅអតីតកាលបាទគឺយើងថែមទី D ណាដោយសារតែវាជាកិរិយាសព្ទទៀងទាត់ហើយបងប្អូនឃើញកិរិយាសព្ទ had ហើយនេះ had នេះគឺមកពីកិរិយាសព្ទដើមគឺ have បាទ have ឬមួយក៏ has ហើយដល់ពេលយើងប្រើនៅក្នុងអតីតកាលគឺយើងដូរមក had ណាអូខេហើយបងប្អូនឃើញកិរិយាសព្ទ reply reply នេះគឺឆ្លើយតប reply នេះកិរិយាសព្ទដើមគឺបាទ reply បាទ reply ចេះដល់ពេលយើងដូរទៅអតីតកាលគឺ reply បដូរ y នឹងទៅជា i ហើយថែម ed បាទ reply បាទ reply that បាទ i had had នេះដូចលើមកអញ្ចឹងមកពីកិរិយាសព្ទ have បាទ i had $100អញ្ចឹងខ្ញុំប្រែម្ដងទៀតនៅចំណុចខាងនេះបាទគាត់បានសួរប្រសិនណាបើខ្ញុំមានលុយខ្លះហើយខ្ញុំក៏បានឆ្លើយតបថាខ្ញុំមានត្រឹមតែ100ដុល្លារទេឬមួយក៏ខ្ញុំមានតែ100ដុល្លារគត់បាទយើងចូលដល់ប្រយោគមួយទៀតបាទពីនេះដល់នេះបាទ he needed $200 but I reiterated that I only had $100គាត់ត្រូវការលុយ1200ដុល្លារប៉ុន្តែខ្ញុំបានបញ្ជាក់ហើយបញ្ជាក់ទៀតថាខ្ញុំមានតែ100ដុល្លារទេបាទអញ្ចឹងបងប្អូនឃើញ he ដែលទូជាវិធានណាគាត់បាទ need បាទ need នេះគឺជាសាប់ដល់ពេលថែម ed មកទៅជា needed បាទ needed $200គាត់ត្រូវការ need នឹងត្រូវការ200ដុល្លារបានបាទប៉ុន្តែreiterated បាទខ្ញុំបានបញ្ជាក់ហើយបញ្ជាក់ទៀត in reiterated នេះប្រែថាបញ្ជាក់យ៉ាងច្បាស់ឬមួយក៏បញ្ជាក់ហើយបញ្ជាក់ទៀតថា I only had $100ខ្ញុំមានតែ100ដុល្លារទេអញ្ចឹងមកបងឃើញកិរិយាសព្ទ needed កន្លែងនេះមកពីកិរិយាសព្ទដើមគឺ need ណា need ដល់ពេលយើងបំបែកទៅអតីតកាលគឺយើងថែម ed បាទហើយបងប្អូនឃើញពាក្យនេះទៀត reiterated បាទ reiterated នេះមកពីកិរិយាសព្ទដើមគឺ reiterate បាទ reiterate បាទ reiterate នេះគឺប្រែថាបញ្ជាក់ហើយបញ្ជាក់ទៀតឬមួយក៏បាទបញ្ជាក់យ៉ាងច្បាស់អញ្ចឹងដល់ពេលយើងដូរទៅអតីតកាលដោយសារកិរិយាសព្ទទៀងទាត់គឺយើងថែមតែអក្សរ d មួយទេអញ្ចឹង reiterated បាទយើងអាន reiterated នេះយើងថែមតែ d មួយទេដោយសារវាមាន e ស្រាប់ហើយអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវចាំថាឲ្យតែប្រយោគទៅសេនៅក្នុងអតីតកាលជាក់លាក់បាទ past simple គឺរាល់កិរិយាសព្ទទៀងទាត់ឬមិនទៀងទាត់ត្រូវដូរទៅកិរិយាសព្ទបាទអតីតកាលទាំងអស់តែម្ដងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំប្រែបងប្អូនម្ដងទៀតនៅកន្លែងនេះបាទគាត់ត្រូវការលុយ200ដុល្លារប៉ុន្តែបាទ I reiterated that ខ្ញុំបានបញ្ជាក់យ៉ាងច្បាស់ថា I only had $100ខ្ញុំមានតែ100ដុល្លារទេបងប្អូនមើលបន្តទៀត He didn't believe me and said he wouldn't take the money គាត់មិនជឿខ្ញុំទេហើយបាននិយាយថាគាត់មិនយកលុយនឹងទេអញ្ចឹងបងប្អូនឃើញ he ដើរតួជា subject បាទប្រតិកម្មអានេះគឺជាប្រយោគបដិសេធនៅក្នុង past simple គឺយើងប្រើ didn't បាទហើយកិរិយាសព្ទគឺ believe បាទជឿជាក់លើណាម្នាក់គឺ believe somebody អញ្ចឹង believe me បាទជឿជាក់ខ្ញុំដល់ពេលថែមបដិសេធមកមានន័យថាអត់ជឿអញ្ចឹងគាត់អត់បានជឿខ្ញុំទេ
chẳng cái giả sao bị liêm đấy, cái này dùng pra cái giả sao chuẩn đuôi ha, cứ dùng ở vòng bài từ tại tất cả đấy, cứ dùng đồ một cái giả sao đào vinh nhé, bị phong vinh. Hai chỗ đọc ví dụ một chút, and said và said bằng giấy thác, he would not take the money và quát áp dụng lùi nâng tì. Chẳng bong bong khơi cái giả sao thêm đấy, cứ bài thay dụng nhé, money đấy cứ lùi, hay would not đấy, mau vì cái giả sao chuẩn đuôi mà đọt vợp nó cứ vụt đọc bị bản sản máu cứ vụt đòn vụt đấy cứ dương ọt bài thế bản đại đạo máu ở vì xong rồi mắc quật trong giấy thà quật ọt dụng nó cứ dương bài vụt máu bên đây ta chia bị dụng đại hiện sập hiệu tí chứ và vụt đòn bản chân ở anh ấy chưa ọt viên chưa kê giả sắp ở tây tạc ca thế anh ấy chưa bày phóng được nhưng mà dụng bằng hai bằng phổ chứ hơi ở định đòn thì bằng phổ thể trang bị màu bị định nọt nè bạn định nó là bây giờ thưa contraction được một cái sort from nó trong tay định đẳng bạn định đẳng đấy cứ phải thằng mình là ngay hay bị lưu đấy cứ phải thay chứa và bị lưu mí chưa nhom chẳng thì định đẳng bị lưu mí và còn chưa nhom thế and đấy cứ chưa còn dạng sẵn khách cần phải phải dùng đằng hai chỗ đọc dùng một chiếc set đấy mau bây giờ đám set đấy và set như vậy là bây giờ đầu tiên để cá cứ set để cái giả sắp ở tiền toán là erection level còn ban như vậy thá he would not take the money quát mình dùng anh ấy would not ấy mà vì would not bà would mỗi not đọc bây giờ tôi còn sẽ sẵn lên trong trái would not chẳng cứ phải thầm mình đáy lại ní cứ dọa phải thì thế mình hay thay ní dọc thay the money dọc lùi đọc bây giờ would not mà mình này chẳng mình dọc lùi thì chẳng quạt hiện ăn chật đó nè, để xa quạt kịch thạc nhóm nâng biên lối chẳng quạt chạy vì rồi là bán chẳng quạt ăn chất quạt dọc lối nâng tiền hai mơ bà dục bà to tiếp he less very upset despite my explanation bà quạt chạy chân tư đòi cả ăn chất chìa khăn bà tụ bấy chìa ca bình dụ là bọc nhóm quạt đòi bà hi đã tụ chìa xăm chích hi quạt lãnh nếch cư bà thạc chạy chân mau vì cái giả sắp đá mà lý và lý nó cứ chạy chạy và lý chạy chạy nhập với đô tơ ở đây là cá cứ left và này mình này thật bàn chạy chánh nhé bàn chạy chánh very upset và đói cả on chất chứ khăn upset nó cứ on chất và very đã máu cứ khăn và on chất chứ khăn despite và despite này bởi tụ bày chía my explanation ca bình dụ là bọc nhóm cọ đói explanation này cứ phải thật cả bình dụ bà mai này là bọc nhóm chẳng mai explanation cả bình dụ là bọc nhóm chẳng nhóm prime mà đọc tiết bà quát he less very upset bà quát bàn chạy chênh từ đòi cream crumb bằng phốt bà cream crumb nát despite bà tuộc bày chía mai explanation cả bình dụ là bọc nhóm chẳng nàng còn đòi bà dương prime này nông bà dụ dương nó to tiết since then we haven't spoken to each other but since then we haven't spoken to each other ba chap tang pi pe do mao puok jeung mon ban nyei rok khnie te ba anjeung mon phong khoei sin ba sin chap tang pi hai den nung anuk pi nuk ru bontop anjeung pantai pi nung chop khnie mao keu chap tang pi pe do mao ba since then ban chou da bajou ba jeung we haven't spoken to each other យើងអត់បាននិយាយគ្នាទេអញ្ចឹងប្រយោគនេះគឺជាប្រយោគ present perfect subject គឺ we ហើយកិរិយាសព្ទគឺ spoken បាទកុ spoken នេះមកពីកិរិយាសព្ទដើមគឺ speak បាទ speak ចា៎បាទ speak ដល់ពេលយើងបំពេញនៅក្នុង past tense គឺ spoke ហើយដល់ពេលយើងបំពេញនៅក្នុង past participle កិរិយាសព្ទកន្លងទី3គឺ spokenអញ្ចឹងណាអញ្ចឹង speak spoke spoken អាដើមនេះគឺយើងប្រើនៅក្នុងបាទបច្ចុប្បន្នកាលធម្មតាហើយនេះយើងប្រើនៅក្នុង past simple អានេះយើងប្រើនៅក្នុង present perfect អញ្ចឹងអានេះ present perfect ណាហើយបងប្អូនឃើញដាក់ haven't នេះមកជាប្រយោគបដិសេធថាមិនបាទតាមពិត haven't នេះគឺមកពី have not ដល់ពេលយើងបំរួញឲ្យត្រឹមមកនៅត្រឹមតែ haven't បាទយើងបំរួញណាបាទអញ្ចឹង spoken នេះគឺនិយាយអញ្ចឹងពួកយើងបាននិយាយទៅរកគ្នាទៅវិញទៅមកដល់ពេលបដិសេធមកមានតែពួកយើងអត់បាននិយាយទៅរកគ្នាទេអញ្ចឹងបងប្អូនឃើញ to each other បាទ each other នេះគឺប្រែថាទៅវិញទៅមក other នេះគឺប្រែថា
mùi tiệt mà đong tiệt mà nẹ tiệt chẳng hạn ít nấy cứ prai tha mùi ni mùi đi mùi chẳng đọc bây dương trong dưới tha từ vinh từ mốt cứ dương prai chuộc nế ít and và từ vinh từ một chẳng bên đây tha ọt nì dây từ rộp nế từ vinh từ một chẳng không ai dương tha ọt nì dây rộp nế chẳng nào chẳng nấy nông nấy cứ bọn bọn khơi mà pha thạc rạp khăn lừa nế và bởi xin là bọn bọn prai thoa mà đà máu hay ở về nhảy cứ về lươn thì phần tai nó về đại dương về nhảy chỉ ví dụ chỉ ấy cứ về và về trả ơn cho ngày chẳng nhom phai ở bom pol hàng lừa mà một đoạn tiếp nữa không mà phải làm này bạn cho một pol mưa mà phải làm này yesterday one of my friends came to borrow some money và cà phê mà xem mấy mật phe mà nhẹ nữa không cho nào mật phe nhom chỉ trả ơn tiếp bàn một chạy lôi khả he asked if I had any and replied that I only had $100 khi bạn quạt bạn xua tha person là bạn khi nhóm biên lôi khá tế hỏi khi nhóm có bạn trả lời tốt tha khi nhóm biên tay mở rồi đó là tế và he needed $200 but I reiterated that I only had $100 quạt trở cả lôi bì rồi đó là bạn tay khi nhóm bạn bình chạy hai bình chạy tiết tha khi nhóm biên tay mở rồi đó là tế. He didn't believe me and said he wouldn't take the money. Quát mình chưa nhóm tế hai có bạn thì dạy tha quát mình dọc lùi nâng tì. But he left very upset despite my planation. Quát bạn chạy chân từ đòi kriêm krong bằng phót bà tuộc bây chìa ca bình dụ lọc nhóm có đòi. Since then, we haven't spoken to each other. Chắp tăng bị bê nô mô bộ dương mình bạn thì dạy rộp nìa nục tì bản chân dân chỗ đó bần thảm tiết. In the past I used to borrow small amount from him like $20 or $30 and he would do the same. Bạn nơi ca bì môn nhóm thuộc bàn chơi lôi chân nguồn tạch tuối bì quát đôi chìa lôi mập hay đất lá rưu môi có sàn sàn đất lá hai quát có bàn chơi lôi tông phần đắng bì nhóm bình tài bà in the past ca bì môn bà ca bìa tay đặc cán ca bì môn I used to borrow small amount from him bà nhóm thuộc chơi lôi tạch tuối bì quát đôi chia mà pay rung môi có $30 and hỏi he would do the same quát có bán chạy lối tung phần nắng bị nhóm bình đài chẳng bà bôn khởi ảnh đấy cứ chỉ thay về và liễn ca bì môn bà hỏi cho đọc bà dụng bà dưỡng I used to borrow small amount from him ai đã chú dịch sạp chị ai nhóm bà used to nít cứ bài thật lọc bà borrow nít chạy small amount bà chầm đuôn tạch tuối bà ở màu này cứ chùm nuốn small này cứ tạch tuối prom him bà bị quạt prom này bị him này quạt like $20 or $30 đôi chia mà pay rưu môi có $30 and how he would do the same bà would này cứ dừng ở prai thế đạm màu đồng bày vì xóm đầy ra dừng prai một đoạn vợ mùi nắng á bà quạt đu ní dương mệnh phơ thì mình này tha bởi dậy bị lừa chay lôi móc cứ mình này thật chay đài chẳng á quạt của bạn chay bạn đã xem nó đôi khi mình này tha chay à lôi tung vào phần nắng đôi khi bị nhông bên tai chẳng dương ở trong bạch này dây à này trong đài tiền tiền chẳng dương prata đã xem nó cứ đôi khi mà này ta phơ rương nó đôi khi đài bạn chẳng nói không bị dụng ní cứ ở cây ở sâm lại bao con thời trần nám đi YouTube bà thà lòm nữa bà thật lọc chạy lùi dưỡng ăn bên này của bà thiệt thế bà mơ bằng to tiết now I wanted to lend him the $200 but I simply didn't have it ai lấy cái nhóm trong ai quạt chạy lùi bì rồi đà là bì cái nhóm bọn tài cái nhóm bà mình biến vì ở to tại sao nào ai lấy bà ai đã tôi chỉ sắp chích nhóm bà want thì nó cứ phải thật chóng màu bị kì giả sắp vốn á to lend him bà ai quạt cháy the $200 bà $200 bà bọn tái bà I simply didn't have it bà nhóm mình miền viết tòa tài sọ bà chắc bà bọn khơi à cả lại lend somebody nè lend him mình này thay dương ai nàm nè cháy lối
cứ dương prà bịa lèn ấy nè lèn hay tạ mà đừng nâng màu chân lèn hiếm ai quạt chảy bà phà mán bà pi rồi đờ là hay bà phô khuyên bịa xìm bà lý ní cứ prai thạc kron tay rưu môi có tòa lại sọ chẳng á nông à thần ấy ní á bà chân bên đây thạc nhóm mình miên lôi nước tòa lại sọ ít nước tầm nàng ai mạnh đi ấy bà nhóm mình miên lôi nước tòa lại sọ mình đây thạc miên lôi pi rồi đờ là nâng tì miên tay mà rồi tì. I told him that I could lend him the money after my next paycheck, but he was still upset. Bà khá nhóm bàn bà có thà, khá nhóm ai ao quạt cháy lối bần tòa phí khá nhóm bạc lùi, bần tái quạt nữ tái ạ on chật. Yeah. I told him, khá nhóm bàn bà có thà, told ní, mà vì kìa sắp thè lắm, bạn ở đây tất cả cứ told. Nhóm bạn bảo quả thá và đẹp ní I could và I could lend him the money và I could lend him the money chẳng có nhóm ai ai quạt chạy khuôn ní ai chả tay tất cả màu bị khen nhóm ai ai quạt chạy lùi và after my next paycheck và bần tòa phí ca bạc lùi rồi bọc nhóm và chẳng after bần tòa phí my nick paycheck và paycheck ní cứ cả bạc lôi đôi chỉ bạc khai rồi mua của dương phu ca ấy ở kia bàn lôi chẳng và phải chăm ngay cái đó cứ dương hai thập paycheck chẳng hết á và dễ ruộng phải thập bạc lôi và cả bạc lôi ở đằng thằng càng như dương thư bị ấy lại ở đây dương bạc lôi vì càng như đằng mà bán cứ cái hai thập paycheck này và nick ní bần tuột chẳng after my paycheck và bần tuột phí cả bạc lôi rồi bọc nhộng và mai ní bọc nhóm bạn bọn tài khăn phát đạch đào khăn giang sân bán he was still upset bà quạt nữ tài bà ạ on chật bà bà dụng ní ạ bà tê cư chứ kìa sắp thuộc bi nâng đông ở tay thật cá lắm nó vọ bà thuộc bi nâng bà dụng bán cư em is an á bà upset ní cư chứ côn niệm thôi mà đà mà still ní cư chứ adverb bà chạy này ai upset ná quạt nữ tài bà nữ tài ạ on chật bà chân nhóm prai bọn phụ ổn thị tiết mất lại ní. In the past, I used to borrow small amounts from him, like $20 or $30, and he would do the same. Bà nơi nông ở tay tất cả, nhóm thuộc chạy lùi chùm đuôn tạch túi, bị quạt đồ chìa mập hai đà la, rưu môi có xam sập đà la. Bọn hai quạt có bán chạy lùi chùm đuôn bọn nóng, bị nhóm vinh đôi thân hiện đài. Now I wanted to lend him the $200, but I simply didn't have it. I lỡ nhóm chọn ở qua chạy lùi vì rồi đó là phân tài nhóm mình biến vía tòa tại sao. I told him that I could lend him the money after my next paycheck, but he was still upset. Nhóm bạn prap quạt thà nhóm ai ai quạt chạy lối bần tòa bì cả bạc lùi rồi bọc nhóm bần tái quạt nữ tài ạ on chật và dân châu đò ví dụ dân bần tòa tiết but sometimes close friends can fall out over money và sometimes bê khá và mất phẹt đại chất sinh đất nâng ai và bạc bạc nế đòi xa tái rường lùi và sometimes chuồn cá và close friends và mật phẹt đại chất sinh và mật phẹt mình thầm mình ấy cho ra nẹ cả đời mình ấy nè close này cứ bài thả chất sinh và close friends mật phẹt đại chất sinh can act fall out và fall out nó cứ bạch bạc và over money đòi xa tay rường lùi và over đòi xa tay money và rường lùi và chẳng sometimes close friends can fall out over money và chuồn cá mật phẹt đại chất đất nắng ai bạch bạc đại xa tay rưỡng lùi. I had other friends borrow money promising to pay it back the next week but week would go by without any payment or communication. Và khi nhóm miền mật phẹt khá tiệt đại bàn chạy lối hai bàn xa này giả thá nâng xong lùi nâng vinh nơi sắp đá cao bọn ta à sắp đá cao chỉ trả nâng bị ban cần lòng phát tức đau ý khám biến cả xong tê rư mũi có tâm nhẹ tâm nông một nhóm tê chẳng hạn I had other friends
bà nhóm miên mật phẹt ở tây tiết bà borrow money bà chạy lối promising to pay it back bà đòi sân ra tha nâng song lối lọc màu vĩnh bà the next week bà nữ sắp đá cào bà bọn tài vick vụt cũ bà sắp đá chỉ cho ra bàn cần lòng phật tứ bà buy without any payment đòi khuyên bà ca song nà mùi tế ở rư mùi co không dù đi xe nì khê sân bà ca tâm nẹ tâm nổ khuyên bà mình này thà nẹ chay lùi nâng xong bây tờ mọc hẹp dương thà ọt bàn miền lùi xóm có ọt đài nhì rung kịch kịch mục á nà không dù nì khê sân nâng tự á ca tâm nẹ tâm nổ nâng bị ọt miền chay rộng nâng bà chân mọc bộ khơi bà dũng nì cư chìa bà dũng bà present perfect bà I had of other friend nè cái gì á cái giờ sắp ai hay cái giờ sắp chuyển đổi hấp là bây giờ thuê contraction mà nó tâm ta I had bà other friend nhóm viên mật phẹt đợt tay tiệt other nâng đợt tay tiệt friend nó cứ mật phẹt bà borrow money borrow nước chơi nè money nó lùi à promising nè mà bây giờ sắp đáng promise bà sân nhà chẳng đòi ca sân nhà thá to pay it back bà pay back nó cứ xong lùi mình nè chẳng ít nâng chuyển đổi money cái này nè chúng ta bài song đối với the next week bạn nữ sắp đặt cầu định nhấn cứ cầu việc nữ sắp đặt bạn phần tái week và sắp đặt chỉ trả ơn và vút cũ và bạn còn lòng thuật từ dương prapi vút đồng bài chỉ cả cú sớm dương mạch prai để vút này và bạn còn cũ nấy cứ tứ mình đang còn lòng thuật tứ và bài nấy cứ đổi viết đáo anh ấy payment bạn đổi miền viết đáo nấy đổi miền anh ấy payment và cả so cả song và cả tu tốt rưu môi có or communication cá tâm nhạc tâm nồ và cho một vòng mơ tỏ tiết và they eventually distance themselves from me perhaps out of embarrassment or fear of being asked about the money và bộ kê nâng bạn tư chân ngay bị nhóm đòi khuôn bộ kê toa tại mà đón đòi xa tại ca yên khắc rừng môi có ca bà rõm ẩm phí ca xua ở rừng lùi nâng và đến cái bộ kỳ và eventually và tiền sống và distance cái bài chân ngài đem xe đòi luôn bộ kỳ tốt và bà mỹ bị nhầm chẳng bên này tham bộ kỳ nâng bàn nơi chân ngài và tiền sống vì luôn bộ kỳ tốt bị nhầm và bên này tham từ ở hiện ngày ngày bị dương chẳng hết ở từ nơi chụp dương thì chẳng hết để eventually và distance ngày đặc biệt với cuộc kịp toán và bị nhóm và eventually cứ tiếng strong tại mà đó và perhaps pro hai chia out embarrassment và out đời xa té embarrassment nó ca yên mà ó rồi mới có fear out being as và pay class fear đi pay class trong búa ca xúa ông phí ở báo đầm mạnh này ông phí rưỡng lùi và chẳng nhận ra bằng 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 tiết và they eventually distance themselves from me perhaps out of embarrassment or fear out being asked about the money và bộ kỳ nâng và nơi chẳng ai đợi luôn bộ kỳ tôi bị nhóm tiền xong tay mà đón và hai chia đời xa tại ca yên khắc rừng môi có ca phê khách ông bị ca xua rưỡng lùi bản chân được nông ở ảnh đạo bọt này cứ nhóm bàn prai bằng hàng bằng phổ ổn hóa chỉ ảnh đạo bọt môi riêng khai thế hỏi biệt có miền bị giả sạp môi chân đuôn để tự prai rồi thằng ngày phòng đài bản chân ở khuôn bằng phổ đại bàn tạm đàn nơi ca bằng riêng phía sau ông click nơi lưu chân nọt SCA English version trên bằng phổ trong tạm đàn nơi video đã bẻ thamay thamay xong cho lưu bật tông subscribe hay nhận xin nhạc đăng xong chỉ riêng xong ổn